Bel lengaz de nosa mere, ques l'elzón de nos ladín. El lengaz veie, paroles che conta de un popol e de una cultura milenera. El ladín el venia a resonar dalla gente que estás a te belle que duta al rayón oriental de la Elpes. Un lengaz da monte, da fazione per cacient, que desce el mit de despiegar l'ambiente con paroles drettes, apestres, boschieres e giagres. Una parola per ogni pizza e forma de monge, per ogni lec, per ogni tempo e per ogni bestia. Paroles che conta de amores e conties, paroles dolces, desce quelles de la nina nana que gecianta la mamma a si e piccol, misteriosas per un forest. Crepa, pizz, baranchie, dasha. El ladín le sorravivú de sem a si a cultura, ni diom vif che amon che condive en durat, te scola, te famiglia e ti media. El ven reso natan dai vees que dai joen, paroles che mantén viva l'enema de un popol. Grazie. Grazie. Grazie.